Ассаламу Ӏалайкум, хӀусамда. Ва Ӏалайкум ассалам. Хьаша тӀеоьций хьо кертахь? Лоцу дера хьаша тӀе. Марша вогӀийла. Э, Дела ван хьо марший, могуший. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Хезион, хьаша вен вайга. Де дика хуьлда хьан, хьаша, марша вогӀийла. Диканца дукхахийла, маршалла хуьлда хьуна. ХӀун ду шуьгахь, хатта мел везарг могуш бахьа вай? Алхьамдулиллах, дика Ӏаш ду. Шу дуй могуш? Алхьамдулиллах. Дала дика Ӏойтийла шу. Ца вала, лохьа. ХӀумма дарий вайгахь, могуш Ӏарий вай? Дика дӀадохуш ду тхо. Шу керлачу хилла доцуш Ӏаш дуй? Дика Ӏаш ду, туьйра ду, алхьамдулиллах. Дала дика Ӏойтийла. Хезион, хьаял тхойшинна кхаллам. Шайшинна йолу йолчу хӀума кхалла аш шимма, воза юийла. Со дехачу йолу делахь, эша мотт вай бу аш шимма. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Хьаэцал хьаша, хӀума кхоллар ю вай шимма. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Алхьамдулиллах. Делахь ма дика кхача бара хӀара. ХӀусамда, со кху чу хьовзар бахьана, со некъа ваха араваьлла вара, бехк некъ бара сан бан безаш. Делахь иштта вай Ӏадатехь ма-хиллара, делкъана юучо кхетар вара аьлла иштта чу хьевзина вара со. Аша суна хаза хьошалла де, хаза тӀе а ийца, Дела реза хуьлда шуна. Дала иман, беркат, совлат дойла шун хӀусамехь. Ткъа хӀинца ахь пурба делчи, со дӀаваха веза. Хьаша, доккха беркат ду. Хьо мел дукха Ӏийчи а, тхуна кӀордур вацара хьо. Делахь а хьо цхьана новкъа ваьлла хилча, хьайн лаамехь витар ву. Хезион, хьаша дӀавоьду. ХӀусамнана, Ӏа дика йойла, йийнарг, меллиг Дала сагӀа йойла, со дӀанехьа волу. Хьанал хуьлда, некъ дика.